Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, ac fe lanwodd yr holl dyll yr oeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu, ac yn eistedd un ar bob un ohonynt. A llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreusa'n lefaru a thafodau deithir, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Wel, sut hwyl erbyn hyn? Toes a ddim gwynt grymus yn rhuthro yma ym Mhenant heddiw, ond mae yna awel, a honno'n awel braf yn sio yn ail y coed. Dwi wedi dod allan am chydig o awyr iach ac i geisio rhannu chydig o feddyliau. Mae hi'n ddydd Sul Pentecost a'r neges yma sydd ar ynghalon am lander yr ysbryd glân. Dyma gwyl geni'r eglwys, a da ni'n gweld yma tywaldiad nerthol o'r trydydd person yn y drindod, yr ysbryd glân a'r bobl Dduw. Dwi wedi bod yn darllen Datguddiad yn ddiweddar wrth i mi ddarllen drwy'r Beibl, ac wedi dod ar draws yr adnodau cyfarwydd yma yn yr ail benod a'r drydedd. Dyma hwy yn y drydedd benod. Y rhwng sydd ganddo glust i gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Y rhwng sydd ganddo glust, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Ond oes yna ryw adlais yma o geiriau Iesu yn ameg yr heiwr ynde, rhwng sydd ganddo glust i wrando, gwrandawed. Ond hon yn adnod yn cael ei ysgrifennu at y saith eglwys, ac yn cael ei hailadrodd ar ddiwedd pob llythyr. Yr hwn sydd ganddo glust, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Ac ar ddydd tywallt yr ysbryd glân ar yr eglwys, wrthyn ni gofio gwrthyn ni hiraethu am dywaldiad nerthol o ddifryn waith yn rhagor. Ni'n hadfywio ac i'n paratoi ni ar gyfer cyfnod newydd yn hanes yr eglwys. Tybed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Beth mae'n ei ddweud wrth i chi? Ydy o'n sibrwd yn tawel? Ydy o'n gweiddi yn uchel? Ydy ni yn gwrando ar y llais distaw fain yn ta ydy ni yn ei anwybyddu? Ar ddydd y Pentecost, dyma Pedr yn sefyll o flaen y cynulleidfa. Rhai o bob llwyth ag iaith o paratoi wedi ymgasglu ar gyfer gwyl y blaenffrwydd. A dyma ni cyhoeddi'r efengyl iddyn nhw, ac yn dweud adnodau o lyfr Joel, a hynna fydd yn y dyddiau olaf medd Duw, tywallaf ym hysbryd ar bawb. Dyna ydy'r addewid ynddo, ar bawb. Nid yn ddibynnol ar pwy yda ni, beth da ni di wneud na dim track record, dim unrhyw fath o CV. Ar addewid meddwl ar ddiwedd y benod, i chwi ac i'ch plant, ac i blant eich plant, bob un y bydd yr arglwydd yn ei alw ato. A da ni'n gweld ar ddiwedd yr adnodau yma o Joel, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Ydy mae'r ysbryd yn dweud bethau gwahanol wrth yr eglwysi ar wahanol adegau, a mae eisiau ni talu sylw gofalus, a mae eisiau ni i feddhau. Ond mae yna neges cyffredinol hefyd yn does. Bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Os cliwch ei lais, agorwch iddo. Dyna wrth gwrs y geiriau yn Datguddiad a drydydd benod. Welew yr wyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw rhywun fy llais ac agor y drws, do fi mewn a swperaf gyda gef ac yntau gyda minau. Gwrandewch am lais yr ysbryd ac i fyddhewch iddo. Dwch i ni weddio. Dduw Dad, ar ddydd y Pentecost gydag awel hyfryd cynnes yn chwyrlio yn cwmpas yr haul yn tywynnu arno ni. Ydda ni ddim wedi medru dod ynghyd fel y disgyblion ar y sul hwnnw. Mae'n ymdrechion arglwydd ar y we ac ar cyfryngau megis radio a'r teledu i geisio pontio'r gagendod hwnnw, a da ni yn hiraethu am ddydd y cawn ni eto
gyd gyfarod a chanid y glod a chlywed air a galw ar denw. Dyna cyfamser arwydd. Wedi ddanfon Ysbryd i lefaru'n eglur wrthym, o dair i bwyso arno ni. I siarad â ni hefyd am yr amgylchiadau ydyn ni ynddynt, sut y gallwn ni paratoi a bod yn barod arglwydd ar gyfer yr agor newydd fydd i ni. Gan ni cyflwyno'r oll o rai sydd ar ein colonnau i ti arglwydd, rhaid da ni'n gofidio amdanyn nhw, rhaid gwyddon ni falle sydd ddim yn dda. Ac ydyn ni arglwydd yn diolch fod dyfrichiad di o'i gwmpas. Tyd atom ni, unwaith yn rhagor, tywallt ysbryd arno ni, a dyrchafa enw Iesu yn ei blith. Amen.